O Yesus phirelas foro forostar ando Israel, so te kerel, paše paš sa le mirakluri, so sas, te predikel aj te sičharel. Aj kodo sas mange vištik te dikhav, kana de katar Adam aj Eva sas phendo katar o Del ke vo si te tradel le Yesusos. No pherdo berškeri buči, profesia pala profesia ke o Yesus si te avel, sa le profeturi phenen pa Yesus, ando Purano Testamento, aj akana kana avilo, mange interesanto te ašunav akana apo so si les te phenel. Aj katka si varekai yek problemo, ke but manuš džinas e Biblia, numa svako yek si les lesko aliarimos te phenel so o Yesus phenelas. Aj katse si kaj kerdžon cirabunto, ke vužem ma naj o aliarimos pala soste avilo o Yesus, so te sičharel amen. Yek phenel, o Yesus delas duma pa kamlimos. Kaver phenel, o Yesus delas duma sar kamel te ažutil manušen, maškar le gaže žal yek divano kaj phenel ke o Yesus kamel te del amen love. Adžes vi le Roma reslam te phenas kadala buča, numa či phenas love, ma so phenas svincomos. Numa ande kado phenas de 100-aki, aj o Del si te del tut 1000-aki. No, aleluya, o Del kamel te ažutil amen, o Del kamel te avas barvale. Numa me dikhav ke naj kodo o problemo la lumjako, pala soste trubusarda o Yesus te avel de anda čeri. Naj kodo amaro problemo, naj si le Devleske, si ame kodo kotor maho. Naj kodo amaro problemo. No so si buči, te skurtarav, o Yesus avilo yekha vorbasa te sičharel. Aj kado te sar puterda o Del mure jakha dikhav, ke nas les kaver divano sar ferdi pa yek džala delas duma, vi le simboluri, vi le paraboluri, so godi delas duma, le Gleichnisse, sa pa yek džala delas duma, pa soste, pa amperacija le čereski. O Yesus delas duma ferdi pa e amperacija le čereski. Aj pa kado si so vi me kamava adžes te dav tumenca duma pa amperacija le čereski, numa kadja te dav tumenca duma, te phenav tumenge, kadja sar delas duma o Yesus. Aj pe kado vi si te dikhas so bušol e amperacija, aj vi čačimasa sostar trada amenge o Sunto Duho. Amen? No ferdi pe duj verseturi si te dav tumenca duma tela kadja vrema. No džinas ando Mateus 4:17. Kaste si Biblia te kamena šaj džinen manca, me džinav romanes. Mateus 4:17. Katka sam ande situaciona kaj vužem la pe o Yesus te servil, kana sas boldo ando paj, kana vulisto o Sunto Duho pe leste, aj avilo telpal pe anda Wüste, ramol pe eta kadja. De katar kudja vrema, la pe o Yesus te predikil aj te phenel ke yin tumen, ke e amperacija le čereski la paše. Amen. No dikhas ke so phenel amenge e Biblia, de katar kudja vrema la pe o Yesus te predikil. No so bušol amenge apo kana phenel la pe? Ke te avilo sas ke ramol pe o Yesus phenda pa amperacija le čereski, kodo šaj les lake phenda yek data. Numa kana ramol pe de katar kudja vrema la pe o Yesus te phenel pa amperacija le čereski, bušol pe ke la pe te šaj žal angle, kadja na kangeri o so phenen. Kodo sas e buči, la pe te žal angle e buči. Aj akana, so phenda, akana den tume gindo, sode profesii sas pa o Yesus ke trubulas te avel. No akana ažukeren le manuš akana lestar yek vorba. Aj e pervo vorba kaj phenel sas, ke yin tumen. Katko sas mange sar yek šok. Kuča buči sar avilo Yesus ando čere te phenel ke yin tumen. Apo so bušol pe, kana trubul o manuš te keil pe? Kana žal mišto ande peski buči? Trubul o manuš te keil pe kaj trail vorta, kaj žal mišto? Na. No so sas e pervo vorba, vužem, kana avilo pe kača phuv aj phenda, ande kumpania kadja puterdes, Phenda pa o keimos, trubul o manush te keil pe. Ai o gindo, o keimos ashel ando gindo, e gindo paruvdo trubul te avel le manushes. No vujam e pervo vorba, vujam atakisarda ka o gindo le manushesko, sikada ka o manush chi gindil vorta. Ai o atveto so phenda, sostar te keil pe o manush, ke e amperația la phuviaki, no. E amperația le chereski la paše. So bushol kadova? E amperația, trubul te dikhas so si amperația. Butivar džinas niamcisko, ai dikhas Reich Gottes, ai ame le Rom kai chi janas kadia mishto niamcisko, so phenas Reich, barvalimos. No kamav te, ai but Rom sichalen ke pal galbi butom le Iesusosko. No, so si e buchi? Nai o divano pa le love le Devleske. O divano si pa amporonchimos le Devlesko. Ke ande amperația si ek amperato. Ai ferdivo si o shefo, ferdivo si kai amporonchil, ferdivo si kai birevil ai phiravel. Ai ande amperația nai voia khonik te jal kontra, khonik nai voia te phenel le amperatoske na, vai nichi. Sako yek ande amperația musai te thol o shero tele, ai te pachal o mui le amperatosko. Kado si yek untashi so si amperato, vai so si prezidento. Ke o prezidento, musai te anav la vorba pa politika te phenas, ke o prezidento si buchi kai chaches vomazol pel manush. Sar akana phenas Donald Trump. Te kamesa te janes so si drago la Amerikake, chi trubul te jas kai jido yek amerikano te pushes les so aliarel ai so nichi. No, tut si tu yek jeno kai vo prezentil sa le manushen ande Amerika. Vo si o prezidento. Ai vo trubul chaches te malavel pala le manush. Ke vo si lengo glaso. No, ma me phenav so si demokrati, so si. Chi plachal tu Trump. No, so si akana e untashi, so si kai si amperato, o amperato vo chi trubul te malavel vo pala le manush. Katka si boltines. Sar kai phendem, o prezidento vo trubul te mazol pel manush. Vo trubul te malavel pala lende, so lenge si drago. Ai vo si lengo glaso. Ande amperația boltines, le manush trubun te mazon po amperato. Ai anda kudo de anda gor, kana kerda o Del le manushes, kerda les pala soste, pala pesko patreto. Kado bushol, na avreal te mazovas pe, te si les lunjibal, les kurtsibal, parne, kale, nai kudo divano. Chaches o aliarimos amaro te avel yek le Devlesa. Te avas lesa einverstanden. So o Del phenel ke si vorta, trubul o manush sa kadia te phenel, kudo si vorta so o Del phenel, o amperato phenel. So amperato phenel ke nai vorta, kado trubul vi o manush te aliarimasa, te aliarel ke pale nai mishto. Kado bushol pe te aves yek le Devlesa. Numa so kerjol pe so nai vorta ande amperația, kana o manush vujam chi mai kamel te pachal o mui le amperatosko. Ai chi pachal o mui pala soste ke vuladol ando aliarimos. So amperato phenel ke si lasho, o manush vujam phenel nai lasho. Ai kadia si sar vulajol o manush katar o amperato, sar vulajol o manush katar o Del. Ai eta so si so kerjol pe de anda gor, pa Adam ai pa Eva phenav tumenge. O manush vazdinisailo karing o Del. Ai chi mai kamla te pachal lesko mui. Sar te phenel, chi mai kamav tu te birevis pe mande. Me dajesara angle, me sim muro rai. Ai kado si so kerjol pe sar da o bezeh ande lumia, o manush selbstständig kerjol, ai chi mai kamla te pachal o mui kanikasko, sar ferdi pesko. Ai kado si akana sostar avilo o Yesus, yek data te pochinel anda amaro bezeh, numa vi te vortol amen anda amaro aliarimos. Ai anda kudo so jindam akana sas, e vorba le Jezusoski te phenel ke jen tumen, ke e amperația le chereski la pashe. Sar te phenel, ji akana svako jekh trailas pala pesko aliarimos, svako jekh trailas pala peski kris. Numa akana kamav te phenav tumenge, phenel o Jezus. Nai vorta sar jan, musai te shinen kadale gindosa, sostar ke ma nai akana shefuri phuvjake te phiraven tumen, akana avel jekh nevo amperato, le cheresko avel te avel katka maškar tumende, te phiravel tumen. Ai savore musai te den chaga angla lesko trono, o trono le cheresko. Ai eta pa soste si akana sa e Bibla, pa soste jal, pa amperația. Anda kodo trubul o manush te pachal o mui le Devlesko, kado si o gor, ke amperato si. Ai akana so si e buchi, sar jal e buchi amperatisko, ke o amperato sai avel ande jekh cem, numa sai neril jekh aver cem, e atunči vo te dural pe lil te phiravel kodo cem. Akana phenav tumenge sar mazol, akana phenas le cema la lumeake. Soske shib, pushav tume, sai den anglal. Soske shib den duma ande, phenas, Argentina? Kon phenda? Španjolisko. Ai kaj la Španja? Ande Europa. Ai Argentina ande Latin Amerika. Kadja? No, dur sina ke o pai si maškaral. No nai šodo sar ta del duma e Argentina španjolisko. Vaj akana e Amerika e barvali, soske shib del duma? English. A kaj la Anglia? Katka. Na? No nai šodo sostar amare šiba la Europake aresle inčhale paja. Nai šodo. E Afrika entrego, pale amare šiba la Europake. Francuzisko, inglizisko. E Brazilia, kaj si amare neamuri, sar den duma? Portugezisko. No so si, sa le šiba la Europake aresle inčhale paja. No, kado si cega šodo, nai naturel buchi, so sas, phenav tumenge. E Europa, istoria la lumeake sikavela amenge ke sas sa amperaci. Ai o amperato so si, sar del pe gindo, mentaliteti amperatosko si, ke so mai but phuv si les, mai baro amperato. Ai kodo kamel o amperato te avel, vo kamel te avel kana godi o mai baro. Ai kadja si sar so kerde le amperaci, so kerde, gele te nerin neve phuvja. Ai kotse kaj aresle, so kerde, gele ai ingerde pengi kultura ande kodo cem. Sar phenda? Koloni, Busho, bravo. Oder te sumtsol tut. Ke pa koloni jal akana o divano. E Španja ingerda varekaj pesko cem ande Latin Amerika. Ta sa e Latin Amerika del duma laki shib. E Portugal sa kadja, nerisarda la Brazilia, ingerda peski shib. E Anglia ingerda peski shib, ai na mai phen, voi si mai bari shib, no so de cema nerisarda voi. Ingerda peski kultura kotse. Hamos, pimos, vuraimos, sa so godi si ando cem o chacho, ingerda ande kodola cema kaj bushol, sar so phenda o Gino, kolonia. No eta akana so kerdilo pe, chaches e chachi amperacia, e pervo amperacia sas le chereski. Kado kamla o Del de anda gor, de anda o cheri, te tshol peski kultura pe phuv. Ta e phuv si akana e kolonia le chereski. Amen. Amen. No kadala bucha si kaj de anda gor kerda le le Adamosa, numa sar kaj janen istoria, o Bezer kerda te rimol pe kadea buchi, ta o manush anda jekh amperacia da ande amperacia, musai te phenav, le choreski. Ta vujen o manush pa ruvda kultura. Ta sostar gindin tume ke si nasulimos pe phuv? Ke kultura kaj nai le Devleski si maškar le manush.